Mira, ¿cómo se dice cabra en inglés? Oh, se dice sheep. ¿Y barco? Sheep. Pero ahora enviar. Esa se dice sheep. ¿Y entonces barato? Sheep. ¿Y sábanas? Ah, sheets. ¿Y hojas de papel? Sheets. ¿Y entonces cómo se dice? El barco envía ovejas, sábanas y hojas de papel baratas. Se dice the chip, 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 chip and chips. ¡Ah! La misma mierda. Chi. Puta, no, hombre. Esa mierda, no. Lo mismo, no creo que tantas palabras diga lo mismo. Es que vos no sabes ni mierda.